croeso I Sgorio. Nawr mae ganddon ni rhaglen llawn dop ar eich cyfer chi heno yma gyda Uchafbwyntiau'r uwch gyngrair, cyngrair y de a rhestr fer gôl y mis. Ond fe ddechreuon ni fan hyn yng Nghyn Coed wrth I Met Caerdydd wynebu Abertawe yn y brif adran. Pas hyfryd I lawr y dde I Robin Pinder. Pinder sy'n trwyddo, a Pinder yn ergydio ddylai hi fod wedi gwneud yn well efo'r ergyd yna. Wel, mae'n gêm yn gored iawn hyd hyn. Bas o'n blaen, I Ingrid Adland. Adland, o, pas hyfryd I Eli Pris, arbediad campus, Adland I gefn y rwyd. Ac mae Met Caerdydd ar y blaen. Wel, o un pen y cae i'r llall. Pwysau ar y pas yma'n hyfryd. Sgyn yn neud y dda, ond wedyn fel unrhyw blaen o'r dda iawn, yn dilyn mewn, gan ychwanegu ei talu dda iawn i'r tymor. O, mae'r bel yn disgyn y fan hyn I Mone Legal. Legal ddim cweit yn cael yr ergyd I ffwrdd. Ti'n gallu gweld oedd hi ddim cweit yn sicr, a dyna pam oedd cyffyrddio gyntaf hi wedyn mor drwm. Chwarae teg, dath Charlotte Smith o golgeirwr allan yn gyflym. Eilis rwan yng nghanol cae I Met Caerdydd yn chwilio am yr hediad gan Eli Pris. Eisiau lle ergydio, ergyd dda yn isel i'r gornel gan Eli Pris. Mae wedi dyblu mantais Met Caerdydd. Oherwydd y cyflymder ar yr ergyd yn bwtio oddi ar yr arwynebedd wlyb. Yn anodd iawn I ddelio gyda. Yn dechrau'r gorau bosib iddyn nhw. Erin Murray ar gic gornel. Postyn agosa. Ac mae hwnna taro'r postyn. Gwaith amddiffynol gwych I glirio yn y diwedd gan Abertawe. Ond am gyfle I Met Caerdydd taro'r postyn. Met ddim yn chwarae hyn allan o drwbl cweit eto. Meddiant yn cael ildio a'r ergyd yn dod I mewn gan Cyfres. Ergyd isel a Charlotte Smith yn gwneud arbediad da. Rachel Cullen ar bas. Ydy honna mynd I gael ei chadw ar dir y chwarae. Yndi, croesiad gwych i'r canol. Hwlffordd yn cael un yn ôl I Abertawe. Gwaith gwych gan Chloe Cyfres I gadw hwnna'n fyw. A Hwlffordd yn y lle iawn yn y cwrt Cosby. Gael un yn ôl. A Sbeilis yn disgyn I Pris. Pris yn cadw'r meddiant. Gwybod bod Adland ar y chwith. Adland yn croesi'r canol. Mae cyrraedd y post yn pell yna. Yn ôl I Pris a Pris yn tanio honna dros y traws. Ni ddim gweld hwnna mewn cwsgu am ddiwrnodau dod. Mae pawb wedi methu un fel hwnna. Just ti was yn gobeithio bod e'n ystod ymarfer yn nid mewn gêm. Yn wedig sy'n fyw ar cameras. Bas yna i'r canol. At Adland. A'r croesiad yn un da. Mae disgyn y garedig I Erin Murray sy'n sicrhau'r fuddugoliaeth I Met Caerdydd. O'n i'n bron yn gweiddi cadw yn y cornel, ond pêl arbennig mewn anodd iawn I Jess Williams fan'na, achos ongl corffi yn anghywir yn y lle gyntaf, a wedyn mae Erin Murray yn dangos I Pris sut I gorffen o'r fath o bellter yna, jyst cadw pen dros y bêl. Roedd y pencampwyr Caerdydd yn croesawu'r Seintiau Newydd bnawn Sul ac aeth yr adar gleision ar y blaen wedi 20 munud. Eliza Colley yn manteisio ar gan gymeriad Beth Lewis I sgorio'i gôl gyntaf y tymor hwn. 5 munud cyn yr egwyl ac roedd hi'n ddwy. Ergyd anhygoel gan Molly Keogh yn rhoi dim gobaith I golwr y Seintiau Newydd ac yn dyblu'r fantais. Llwyddodd y Seintiau I dynnu un yn ôl yn fuan yn yr ail hanner, peniad medrus gan Chantel Tir o gic gornel I gefn y rhwyd. Ond oedd hi ddim I fod i'r ymwelwyr, Colley yn gorffen yn wych o groesiad Rhian Oakley ac yn selio buddigoliaeth haeddiannol i'r pencampwyr. Mae Wrexham wedi codi I frig y brif adran yn eu tymor cyntaf yn ôl ar ôl chwalu'r Barri sydd ar waelod y tabl ac yn dal I aros am eu pwyntiau cyntaf. Y ddau dîm o Gaerdydd yn ennill ac yn dringo'r tabl. Ymlaen at y dynon nesaf, ac ar ôl meddu Caernarfon nos fawr, oedd y Seintiau Newydd yn gobeithio ei gwneud hi'n 10 gêm gyngrair heb golli yn erbyn Pontypridd. Cummings yn ôl I Ratcliffe. Ratcliffe o'r basfer yn rhifer a Clark bron ar hwydo, ond Ratcliffe yn gwneud yn iawn am y gamgymeriad. Jared Wright o'r isodle braidd. Redmond wedi darllen honna, wedi hennill I. Ryan Brobl ergydio, a mae'n gol. Mae'r Seintiau Newydd ar y blaen.
Ryan Brobl yn sgorio 6 gol gyngrair y tymor hwn am ddeithyn Pontypridd wedi cadw'r pencampwyr allan am 32 funudau. Smith yn gyrru ymlaen. Brobl, y weledigaeth a'r bas yn lletraws i Jordan Williams. Digonedd y grysau gwyrdd a gwynio o'i flaen. Clark yn cymryd y bêl yn ei gam. Clark yn rhwydo. Ben Clark a'i bedwaredd gol o tymor hwn ac yn ei chymryd i yn hyfryd. Y symudiad yn slic gan y seintiau a Clark yn coroni'r cyfan. Smith o'r gig gornel i mewn at Astles a Hudson mae'n mynd. Daniels yn syth nôl at y canol. Mae'n cael ei ffynio yn wan at Astles! Ac oeddech chi'n gallu gweld y penawdau. Astles bron a taro'r foli i'r gornel ucha. Brobl. Smith. Daniels. Clark. Caradogan ar ei ôl o. Clark yn cael y bas allan. At Redmond! Dyna chi sgil. A tase honna'r ochr arall i'r postyn. Fyddai yn cystadlu am gol y tymor. Clark. Redmond. Mae Hudson yno ar y postyn pella. Hudson yn dal i fynd. Mae Williams yn y canol. Y peniad. Ydy wedi croesi'r llinell, gwedwch. Ydy, mae'n gol. A dwi'n meddwl mae gol i'w rwyd i hun gan Kirsten Davies yw i yn erbyn i gyn glwb. Reit ar ddiwedd yr hanner cynta. Hudson yn cystadlu. Davies yn trio i hennill i'r rhag Williams. Ond yn ei ffenio hi nôl a chroesodd i'r llinell. Wel do nôl dyfarnwr. Lle gan Brobl. I'w chroesi hi eto. O'r Ratcliffe di cholli hon am yr awyr. Hudson! Y bêl yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Redmond y cloesiad. Hudson eto! Fod feddi heibio. 2 gyfle i blaen Hudson. Yr ailyn o'r cloesiad perffaith gan Redmond. Bron a sleifio i mewn. Seintiau'n ei hennill i nôl. Ac yna'r pasio cyffyrddiau cynta i greu lle i Brobl ergydio. A George Ratcliffe yn ymestyn i'w hatal i fel mae wedi gwneud droion y tymor yma i Pontypridd. Clark yn ei chasglu eto. Ac yn lledu'r chwarae. Clark yn ei derbyn i. Sgil. Yr ergyd. Clark! Na chi gol wefreiddiol gan Ben Clark! Nid yn unig gol ar gêm, ond y bosib gol ar penwythnos yn unrhyw le. Oedd honna yn berffaith. Roedd hi noson arbennig i Chris Venables nos Fawrth wrth iddo dorri record ymddangosiadau holl hanes y gyngrair a sgorio unig gol y gêm yn erbyn y Barri. Roedd Pennod yn wynebu Cei Conna oedd heb golli gartref ers symud i gau y castell. Franklin, mae hwnna'n bas hyfryd i mewn. Di mynd ddi gynnar. Davies methu coelio'r penderfyniad. Un arall yn ysgwyd i fus. Oedd hi'n ofnadwy a agos. A mae rhaid chi gyd ymdeimlo efo Davies yn sicr. Mae Aaron Williams yno. Os di derbyn ni. Nawr mae bêl mewn gan Disney. Ond mae'n disgyn yn garedig a mae Davies di sgorio 8 gol y tymor hwn. Gafodd o'i siomi gan y penderfyniad ychydig funudau nôl. O fe ddangosodd o bryd hynny bod o arben i gêm. Wedi 11 o funudau. A Cei Conna ar y blaen o gol i ddim. Ond mae yna lithriad fan hyn, a mae Kenny mewn, cyfle Kenny fan hyn! Dim amheuaeth o gwbl, smonach amddiffynol. Ac efo blaenwyr mor hyderus a sy'n gan Cei Conna, allwch chi'n fforddio gwneud camgymeriadau felly. Cei Conna 2, Pennod dim. A mewn â ni i'r funud ola o'r amser ychwanegol nawr Jordan Davies. Cyfle i sgorio'r drydydd. Pennod yn ei gwthio efo llaw gre allan. Mae Davies yn mwynhau pêl-droed. Da chi'n gwybod bob tro mae'n cael y bêl, mae'n disgwyl sgorio. Pennod. Pennod di tynnu rhywbeth yn cicio fanna. Ond os ydio, mae mewn helyd nawr, ac mae bêl gan Jordan Davies, a mae Davies yn mynd i hyn! A mi dybiech chi mai dyna'i diweddu. Mae golwr Pennod di aros lawr, ond yn halen ar ei frywiau fo. Ydy ail gol i Jordan Davies, Cei Conna 2, Pennod dim. Mae honna'n drosedd yn dydi ydy mai. Drosedd ar Reffel. Mae yna gyfle fan hyn i Pennod gael rhywbeth o'r gêm yma. Venables
Diom yn methu. Llygedyn o obaith Cei Conna. Tair, Pennod 1. O, mae peniad ni'n da. A wyddoch chi be, mae'r un yn ddwy. Jeffries i fyny. A'i beniad o yn rhoi gwir obaith nawr i Pennod. Reffel ar ferchog. Hoi, derbyn, croesi. Venables, mae Venables mewn lle! A dyna chi ddarlun sy'n deud y cyfan. Yn ôl i safonau uchel iawn fo. Oedd hwnnw'n gyfle i gael crydydd gol dramatig iawn. Ond be sydd wedi digwydd i Cei Conna? Wild o, mae Wild i gyd na'r dderchog fanna. Mae'n dod y bêl fewn at Davies. Davies ar draws wyneb y gol! Ac os oedd yna unrhyw amheuaeth, mae Harrington di sicrhau bod hi'n croesi'r llinell. Ydy'n hat-trick i Jordan Davies, neu ydy cyffyrddiad Harrington wedi difetha y deheuad bach yna. Wel, oedd hi yn mynd i fewn yn doedd. Mae'n sgwrsio fydd rhwng Jordan Davies a Harrington heno dybed. 2 further goals to 8 takes your tally to 9 points. Yeah, it was always an achievement at the beginning of the season. I set myself a goal and I'm nearly there, but yeah, we keep going game by game. You look to be enjoying your football. What's the manager asking you to do different here at Connah's Quay? He's just giving me the freedom to play and the boys believe in me, the manager believes in me, so yeah, it's showing on the pitch. Ar ôl ennill am y tro cynta y tymor yma yn erbyn y Bala nos Fawrth, roedd Aberystwyth yn anelu am ganlyniad cadarnhaol arall oddi cartref yn Hwlffordd. Whitmore, heibio i ddau. A Brwsesi. At Hawkins a gweld rhediad a Brwsesi ac ergyd isal. Just heibio i Boston bella Dave Jones. Jack Wilson yn lledu honna i Rhys a Brwsesi. Mae McNamara yn ei gwrthwyo fo. Honna i mewn i'r cwrt Cosby, di oedd i taro llaw. Na, bydd yr dyfarnwr. Wel, Hwlffordd yn gweiddi am gicor smotyn. Nick Pratt y dyfarnwr yn anghytuno. Jack Wilson eisiau chymryd i'n sydyn ac yn derbyn hi'n ôl. Wilson yn croesi i'r canol, Rhys a Brwsesi! Yn ei gosod hi yng nghefn y rwyd. Oedd hi'n edrych mor hawdd yn y diwedd. A Brwsesi yn y lle iawn yn y cwrt Cosby. A'r croesiad gan Jack Wilson yn berffaith iddo fo. Gawn ni weld beth sy'n gan Aber i'w gynnig. Gawn ni weld beth sy'n gan Hwlffordd i'w gynnig. Wilson sy'n drwyddo. Wilson yn fler efo ergyd. Mae o isio cicor smotyn yn fan hyn. Yn deud bod o wedi cael ei faclu wrth daro'r ergyd na. Nick Pratt y dyfarnwr yn anghytuno. Mifa Nott sy'n cael ei faclu fan hyn gan Darlington. Mae'n gic rydd. Darlington wedi cael cerdyn melyn, dwi'n meddwl. Felly, mae chwaraewyr Hwlffordd yn gofyn pam nad ydy hwnna'n ail gerdyn melyn. A mae yna ail gerdyn melyn a cerdyn coch i Alex Darlington. Wilson i Williams. Whitmore ddim yn cam sefyll fan hyn. Whitmore yn gweld rhediad Tyrese Owen i lawr y dde. I'r canol, Rhys a Brwsesi ar bedydd campus. Ergyd i mewn gan Dan Hawkins. A honna'n taro'r rwyd ochr. Eden McNamara yn codi honna i gyfeiriad Hawkins a Keem Hines yn penio honna. Ond mae disgyn i Kai Whitmore. Os o ergyd yma'n hyn i Whitmore. Oes o am ergyd gan Kai Whitmore. O 5 llath ar 20. Mae honna'n hedfan i gornel ucha rwyd. A Dave Jones yn y gol, bron ddim yn symud. A chewch chi'm llawer o goliau gwell na hwnna y penwythnos yma. Mewn i'r cwrt Cosby efo Whitmore. Wilson yn ergyd. Arbediad da gan Dave Jones. Owen yn trio i rheoli. Harry John ar bas ymlaen yn chwilio am Kai Whitmore. Whitmore i mewn i'r cwrt Cosby. Whitmore dal yn mynd i hun. Whitmore yn canfod y gornel bella. Ail y prynhawn i Kai Whitmore. Trydydd i Hwlffordd. A mae'r triffwynt yn aros fan hyn ar ddôl y bont. I'r Barri nesaf, clwb oedd mond wedi ennill 1 o'i 9 gêm ers ennill dyrchafiad dros yr haf. Caernarfon oedd yn teithio i Barc Jenna bnawn Sadwrn. Donhyw. Hir, mae yna flic gan Davies. Davies. Mae Clark yn ergydio. Clark am gol.
Gwych! Clark yn sgorio am y 5 gwaith tymor yma i roi'r ymwelwyr ar y blaen. Yn 5 munud ola, yr hanner cynta, flic gan Zach Clark. A Mark Williams yn dwy'n y bil yn y cefn! Mark Williams yn ymestyn mantes Caernarfon am gamgymeriad gan y Barri. Y sylw i gyd ar Clark, ond Mark Williams yn ddwy'n y bil a hawdd i rwydo yn y diwedd. Dechrau bywiog i Caernarfon yn yr ail hanner. Donew ar croesiad, arbediad campus gan Rhys ac ailwaith hefyd. Caernarfon yn pwyso ac yn pwyso, maen nhw'n llawn hyder ar ôl yr hanner cyntaf yna, ond Rhys yn achub y dydd i'r Barri tro yna. Donew yn cymryd gecrydd yn gyflym, ac oedd yr angen yr arbediad yna ar Rhys. Meddwl cyflym gan Dion Donew, ond Rhys yn wyliadwrus yn y gôl. Congymeriad yn y cefn unwaith eto, Mark Williams sy'n manteisio. Mae Davies yno gyda fe. Mark Williams yn ei sgwariau. A Davies sydd yn rhwydo trydydd gôl Caernarfon. A maen nhw'n edrych yn gyffyrddus nawr gyda 20 munud yn weddill o'r 90. The lads are doing well. You know, I think we've moved into the fourth spot or so. So I'm enjoying it, and whether that's assisting goals, you know, scoring the odd goal would be nice too. But all goal line clearances, you know, as long as I'm doing my bit for the team, then yeah, you know, hopefully we keep getting the points and moving up the table. I Barc Latham, lle roedd y Drenewydd yn ceisio ennill 6 gêm gyngrair yn olynol am y tro cyntaf ers bron i 20 mlynedd yn erbyn y Bala. Disgynnodd cyfle gorau'r hanner cyntaf i Matty Jones i ergyd nerthol bron a hollti'r Trawst. 5 munud i mewn i'r ail hanner roedd y rybiniad ar y blaen. Ryan Sears a'r flic medrus ymlaen i lwybr Aaron Williams a dim camgymeriad gan yr ymysodwr clinigol rwydodd ei 7fed am y tymor. Roedd y Drenewydd yn meddwl ei bod wedi dyblu'r fantais 10 munud yn ddiweddarach. Williams yn gorffen yn dda, ond y Llimanwr yn penderfynu fod y bêl wedi mynd allan o dir y chwarae. Mwy o anlwc i'r Drenewydd yn ystod amser ychwanegol. Ergyd bwerus Henry Cowens yn cael ei harbed ac yn disgyn i Jason Oswell, a cynta'n sgorio ond yn cam sefyll. Ond roedd un gol yn ddigon i'r Drenewydd wrth i bethau fynd o ddrwg i waith i'r Bala. Roedd na ddrama hwyr yng nghampws Cyncoed nos Fawrth wrth i Lewis Rhys fethu cyfle o'r Smotin i ennill y gêm yn erbyn Hwlffordd yn ystod amser ychwanegol. Bydda dim llai na 3 phwynt yn gwneud i dîm Ryan Jenkins ym Mae Colwyn. Acpan. Waith da gan Acpan, cadw meddiant na bwysa. Chwilio am cei crydd. Downs. Croesiad tuag at y canol, ac mae fewn gan Steff Edwards ar y postyn pella. Oedd y croesiad i mewn gan Alex Downs, ac Steff Edwards yn rhoi ti gefn y rwyd a rhoi y tîm cartra ar y blaen. Vincent. Sgipau allan at Lewis Rhys. Rhys heibio i Sam Hart. Os na gic o'r Smotin yma, oes yn wir. Lewis Rhys heibio i Sam Hart, Hart deifio i mewn. Craven yn erbyn Brooks. Craven, sgorio i ail am i tymor. Hart ar gic. Tas Acpan, pêl-droed holl ffordd drwad. Am arbediad gan Alex Lang. Yr ergyd gan Downs. Ond Alex Lang ar draws y gol yn sydyn. Gwaith da gan y golwr. Mewn i'r canol mae'n mynd tuag at Brandon Diaw. Ac mae Brandon Diaw wedi rhoi Mae Colwyn ar y blaen am yr ail dro pnawn yma. Y cecrydd gan Jamie Cumming ar ben Brandon Diaw, ac dydy Brandon Diaw ddim yn mynd i methu'r cyfle yna. Diaw, wel, mae Brandon Diaw wedi rhoi ti yn rhwyd i un am gamgymeriad erchyll gan yr amddiffynwr. Mae wedi rhoi y bêl heibio i Alfie Brooks. Nath o'n troi rownd i weld lle oedd Brooks. Y 3 uchaf i gyd yn ennill a buddigoliaeth yn y Barri yn codi Caernarfon uwchben Pennod i'r pedwerydd safle.
Yn y de, roedd Llanilltyd Fawr ac Caernarfon yn cwrdd ac aeth y tîm cartra ar y blaen wedi 7 munud, Josh Morgan yn ymateb I gamgymeriad y golwr I sgoriau gol gyntaf y tymor yma. Parhaodd mantais y tîm cartref am 20 munud, cyn I Brandon Griffith droi'n wych a thara ergyd ddau gyro Riley Allen. Roedd hi'n gyfartal tan y chwarter awr olaf, peniad nerthol gan Lathan Garrett yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen a'n dathlu mewn steil. Trodd 2 yn 2 gyda 2 funud yn weddill, cic rydd Griffiths yn gwiro oddi ar wal ac I gefn y rwyd ei ail yn y gêm. Roedd na amser I Griffiths gael ei hat-trick, am ddiffyn llac gan Llanilltyd, Griffiths yn gywir a Ceir yn ennill oddi cartra am y tro cyntaf tymor hwn. Trefelyn yn synnu Llanelli ar Barkstep yn hydd gyda buddigoliaeth werthfawr I ddringo o safleoedd y cwymp. Buddigoliaeth I Llansawel yn ei codi I gopa'r gyngrair. Tu ar gogledd y 4 uchaf I gyd yn ennill ac mae Llanidloes wedi codi oddi ar wylod y domen ar ôl ennill I gêm gyntaf y tymor hwn yn erbyn Llandudno. Rhys, sgwar I Elliot Evans sy'n codi ben yn thipio I Lewis yn crymanu'r bêl yn gelfydd I gefn yr oed. Gol wych gan Elliot Evans. Walsh. Coesau isal I mewn. John Owen efo'r mas yn ôl! Ac ochr y cwrs Cosby. Mae Iwan Lewis wedi dod Aberystwyth yn gyfartal. Cumming. Yr gicridd at Creamer. Creamer! O, Screamer arall gan Tommy Creamer! Bêl y disgyn I Holmes. Downs ar ergyd. O, am gol gan Alex Downs. Harry John yn cael ei ddal yng nghanol ca ac yn ar ergyd wych gan yr eilydd Ryan Stratulis. Bêl I mewn at Ingrid Odlan. O, mae'n treulwg o bellter am gol y weledigaeth y gallu a'r hyder ganddi. Disney. Gadael I Jordan Davies I ergyd. O, yn taro cefn yr oed! Gol wych gan brif sgorio'r Ceicona. Clark yn ei derbyn o'r sgil. Yr ergyd. Clark! O, na chi gol wefreiddiol gan Ben Clark! Oedd honna yn berffaith. Mae yna flic gan Davies. Mae Clark yn ergydio. Clark am gol. Gwych Clark yn sgorio am y 5 gwaith tymor yma. Dyna'r cyfan am heno, ond mae yna benwythnos llawn pêl-droed ganddo ni ar eich cyferchu wythnos nesaf unwaith eto. Gan ddechrau gyda Pontypridd yn erbyn Hwlffordd. Mae honna'n fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar am 5 o'r gloch dydd Sadwrn. Fydd Mark Jones hefyd yn dewis enillydd gol y mis, felly pidwch a'i methu hi. Yna dydd Sul bydd y sylw yn troi at y brif adran wrth i'r newydd ddyfodiad Wrexham herio'r pencampwyr Caerdydd. Mae honna'n fyw ar S4C am 5 o'r gloch, ond tan hynny, nos da.